Ta hasi ku e awor aki e proseso di screening a bira uno mas riguroso? Kiko ta e lokual a bini nobo den esaki? E lei a kambia i e kantidat di kamindanan ku mester puntra pa lokual ta trata no solamente e kandidat minister, pero awor mester puntra di familiarnan tambe. Tata, mama, yunan, kasá di yunan mester pasa den un proseso kaminda bo ta haña un bista kompleto, no solamente di e kandidat minister, pero di tur hende hopi serka di e minister ku ta hasi e trabou hopi hopi mas grandi. Pasobra e kantidat di personanan ku ta bin in the picture e ora ei na momento ku bo ta bo mester wak e yunan, bo mester wak e mayornan e ora ei i kasá di yunan. Dus nos ta papiando di basta hende ku e departamentonan konserní tin ku tene kuenta kuné. 13 di mart di ora sí nos por haña e lista di nòmber ofisial di ken ta bira minister? Mi ta kere ku sí, sí, pasobra ora ei e proseso ei a terminá. Promé ku esei no ta divulgá nada e ora? No, pero esei ta algu ku e ta algu importante pa e hendenan envolví tambe. Sí. Tin un plan trahá en kaso ku algun hende no ta ministeriabel? No, no. Nos tin bon speransa ku tur hende ta ministeriabel, ta hendenan ku nos konosé, nos konosé nan surrounding tambe, dus nos tin bon konfiansa ku tur lo pasa e tèst. Sí, pero e ta importante pa e tuma lugá. E ta bai hopi leu, no? Te ku medische tèst, mi a bisa bo ku dia kaba. Dus e ta un proseso. Mi ta kere ku ora ku nos komunidat haña su kolegio di minister, nan sa ku letterlijk nan a wòrdu gechèk van top tot teen.